Nā, ki te whutupōro e te iwi, e pakari ana te hanga o te kapa Ōpango Māori kua whakaingoatia nei e te kaiako e Colin Cooper mō te kakari ki ngā pouākai o Amerika ki roto o Chicago hei ēnei rangi whakatā. Kei roto i te aroā kapa ētahi o ngā Ōpango, arā, a Elliot Dixon, Rieko Ioane, Tāwera Kerr-Barlow me Damian McKenzie. Kei Chicago tō tātou tangata a Tāmati Rimene Sproat e tatari mai ana, nō reira, Tāmati, kei a koe. Āe, tēnā koe, Scotty. Nō nanahi whakangungu ai te kapa Ōpango ki konei ki Toyota Park. I te rangi nei ko te kapa Māori e whakangungu ana ki konei, ā, kua tīpako a Colin Cooper i ētahi kaitākaro nō te kapa Ōpango mō tōna kapa Māori, ā, e hīkaka ana rātou ki te mau anō i te poraka Māori. He hokinga mai ki te kapa Māori mō ēnei Ōpango. Well, in my time it's probably the strongest with only one new cap in the starting 15 and Kara Pryor, all the rest have been with me since 2013. Anō te pai o te noho ngātahi o te tuakana me te teina, arā ngā tungāne Ioane kua kōwhiria ki te kapa Māori e Colin Cooper. Yeah, he's alright. I don't get the ball much when he's on the field. Yeah, he is. But yeah, you know, it's always good to play with him. You know, he does some pretty crazy stuff. You know, Ardie and Jules, Bodie and all of them, they'll all say the same. It's awesome to have some family members out there on the field. You know, you just have, you know, a special something going on. So, yeah, it's good. Kua hoki mai a Elliot Dixon rāua ko Damian McKenzie, heoi kua roa a Tāwera Kerr-Barlow e noho taha ana i te kapa Māori. Tawera moves, comes in and it's a pretty easy transition for him, but you know, the difficulty hasn't been with us since we started, and Ihaia and Otere have, and so one of those boys has missed, which is the tough part of it, but that's professional rugby. Kua kotahi rā noa iho te katoa o te kapa e noho tahi ana, ka mutu hei tā Cooper, koia te āhuatanga o te kēmu i ēnei rā. Yeah, it is an issue. I mean, it's a short turnaround, but it is what it is. Tamariki, we've got to, you know, to play the type of games in a compacted schedule of Super, Mitre 10 and the global game. For me, it's just getting the Māoris to be out there and showing their wares, and this is an opportunity. It's a test match. Ka whai wāhi anō te kapa ki te whakaharatau āpōpō i mua i tō rātou tukinga ki Amerika hei te Rāmere. Ā, tāpiri atu ki tērā nō te tīpakonga o Tāwera Kerr-Barlow ki te kapa Māori, he tohu pea tērā o te hokinga mai o Aaron Smith ki te kapa Ōpango. Scotty.